Light damage on the front. Car on the left. Clear on the left. Try to stay on the track. Car on the left. Clear on the left. Cut detected. You've got some light damage on the front. Motherfucker. light, green light. Show them what you got. to stay on the track. Car on the right. Clear on the right. Session is now over. Stay in double file. We are at the halfway mark. Keep pushing. dikişît. Pêş an çûne ya qiyan tête. Go in double file. window is now closed. Go in double file. Ançkunan. Hoppa. Restart. Stay double file. Green light, give it all you can. Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right. Car on the left. Clear on the left. Got some light damage on the front. Stay in double file. Green light, green light. Go, go, go. Auto staat niet meer. Wat is dat dan weer? Stay in double file. Green light, green light. Münaqişe. Stay in double file. Die Dinge wieder, ne? Don't know. Stay in double file. Ist das nou weer? Stay in double file. Green light, green light. Go, go, go. Welcome to the Lamborghini Youngster Program. Today, you are given a seat in the Lamborghini Huracan Super Trofeo. Our team will look at your best lap on track in dry conditions. Complete at least two safe and valid laps and then start pushing. Good luck. Racing beter. Deze even stoppen.